Cardom Kalbirado Anpa Nilitum Matakirla YouTube channel Hinpan Ninga Clong, the Ninkang Sama Cardom, Pajureklo, Cardom Pinida Munina Ninga Putagle, Jatanik Luna Pinika Jatanik Jike Ilitum Munidatum Kali Nai Sonia Hormo Aputagle Jatanik Luna La Sonia Humu Anutina Monita Ari La Sonia Hormuke Tanka La Pen Anong Money and Fame La Sonia Hormuke Petia down the Monitum Kaiketa Kari La Pen Kaiketa Longi Menepo Pike Kadut Lake anutinda chideng nang kokpo tangka na penano kiong dung amoni na tumsita chine tangka la pen anong pohormu ke ang tek chot ang tek mate assign chot de lake products chot kopi ang tek lo Lake mesena kai metang boria kai angtek lapen akimi angtek possible sil angtek phangli litum ri rong polte lake lokai ki da long ne lo sakyong do moni tum ke latang ka maha long jimene lapen anong chethangi me musi ke claim sita alang ni tum chi ne lake commander bong phulong lo polte alang li ke note discipline amunit lo Lapen akai cebadam pamelo apol ci en pamia bang phulo lagi lason ke long atum ke lasi halapan ke long damun ni laki siang tek chot lasi jongsi inala bang phu tangka nahi bate anong nahi pote alang li akai ci pamese nang kok halage long ne lo kalang pethia long ke akimi do khen do elitum akehin wateng penta Kehino atowal penda longun la sormuke sella bangke easy money but the corrupted money pulo tangka bangke la ban hala anong puta fame puta mun edet pula bage notoriety pupo nong no pupo nong no si chimane bala ke me ke mata thelo amuri panchini lo sa akehino ai hina nong che thang phan ge la ke fame bonelo sa hok pet kopilo la ke money pulte la ke honest means pen mate methang chipaduk methang chipori akai chepa me 7 kilong atangka lehlo tangka binong ke la pen anong ta methang nong me abang lo anong binong la bangke hala nong no bangke la ke fame punelo la simunia nung la munina ning la hini kai ke da kari do sita ilitum ining panche thani chini nengi la hini hormu ke do hormu li la ke ang tek chot Cepalongi polite inamuni discipline life tunang po inut mesena ka cepatam nang po aporchen paminang po chemenes paminang po lalo polite lahaita wang po kurang tu